Evet, cross yöntemi déplacement yapan sistem inceleyeceğiz. Donc voici, on va étudier la méthode de cross avec les systèmes subissant un déplacement. Evet, déplacement yapan sistem ilk olarak biz ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk olarak yaptığımız gibi az önce kuvvetleri buluyoruz değil mi? Yani momenti hesaplıyoruz, yani redürleri buluyoruz, dağıtmaları buluyoruz, bir de elemandaki momenti hesaplıyoruz. Sonra ne yapıyorduk? Hemen tablo çiziyoruz. Tablo çizdikten sonra arkadaşlar sonra neye geliyoruz? Şey yapıyoruz, toplam yani kuvvetler buluyoruz değil mi? Yani şimdi déplasement yapan sistem ne demek peki? Système bu şekilde olsun. Donc je disais que on a vu avec la méthode de Gauss, premièrement, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut d'abord déterminer les raideurs lorsque nous avons un système. On détermine les raideurs, on détermine les distributions et ensuite on construit le tableau et par la suite, qu'est-ce qu'on fait? On détermine les réactions aux appuis. Alors, le système, un système est soumis au déplacement par la méthode de Gauss à quel moment? Alors, il faut vérifier ceci. Systemise, eğer systemiz déplacement yaparsa, yani ne demek peki? Toplam fx yaptığımızda, yani toplam fx. Alors, le système est soumis au déplacement si la somme des forces de x sur x est différente de 0. Toplam fx sıfırdan farklıysa, yani demek sistemiz arkadaşlar déplacement yapıyor. Donc, si la somme de force est différente, la somme de force sur x est différente de 0, donc on dit que notre système subit un déplacement. Alors, généralement, ici, nous avons des réactions. Burada peki, şurada neyimiz var genellikle? Burada bir reaksiyon var, doğru mu? A'yı diyelim şu tarafa doğru. Şu tarafa doğru şöyle diyelim. Bir AX diyelim. Burada bir momentimiz var. Değil mi? Burada MA moment diyelim. Ici nous avons quoi? Nous avons ici şurada arkadaşlar bir BX oluyor değil mi? Yani bir BX oluyor. Şu tarafa doğru ne diyelim? Şurada B'yi burada arkadaşlar burada bir moment B diyelim. Tamam. Şurada bir moment B diyelim. Şimdi biz, donc voici nous avons ici une réaction comme d'habitude. Şimdi biz ne dikkat ediyoruz? Biz bunun bakıyoruz. Yani biz toplam fx yaptığımızda şöyle diyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle diyelim. Sıfırdan farklı ise o zaman burada sistem déplacement yapıyor değil mi? Donc si la somme de force sur x est différente de 0, donc on dit que le système se déplace yani. Evet, bu şekilde. Alors, comment on fait la somme de force de x? Toplam fx biz nasıl yapıyoruz? Hemen gelelim arkadaşlar. Toplam fx şöyle diyelim. Toplam fx eşit. Ne kadar eşit arkadaşlar? Toplam fx eşit şu tarafa doğru ne var? Bx var. Donc nous avons ici bx, nous avons ici moins p1 ya da şöyle diyelim. Burada donc disons ici şöyle diyelim. Eksi p1 artı p2 artı p kadar. Donc p kadar eksi ne? Tekrar şurada artı ax değil mi? Tekrar ax. Donc plus ax, je fais la somme de force sur x. Eğer bunun sıfırdan farklı ise peki ne oluyor arkadaşlar? Systemiz déplacement yapıyor. Donc si ceci est différent de 0, alors qu'est-ce qu'on fait? Alors qu'est-ce qu'on dit? On dit que le système subit un déplacement. Değil mi? O zaman sistem déplacement yaparsa, biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen biz déplacement'imizi arkadaşlar, déplacement'imizi inceliyoruz. Si notre système se déplace, alors qu'est-ce qu'on fait? Nous, on doit étudier donc le déplacement. Hemen bakalım. Evet, ilk olarak arkadaşlar bunu söyleyeyim yani önce. Alors, donc ce que nous devons savoir avec la méthode de Gauss, yani Gauss ile, yani Gauss metodu arkadaşlar biz köşede doğum noktasındaki arkadaşlar moment pozitif yönü hangi yönü kabul ediyoruz? Biz sert yönü pozitif bir yön kabul ediyoruz değil mi? Donc la méthode de Gauss, les moments sont positifs ou les moments sont positifs dans le sens horaire. Evet. Biz saat yönü arkadaşlar momentimiz pozitif olduğu için kabul ediyoruz. Tamam mı? Başka şöyle diyelim. Evet. Şurada bir kişimiz var. Donc disons ici nous avons ici notre
Nous avons ici notre poutre. Tamam. Burada bir kirişimiz varsa, yani bu kiriş arkadaşlar hemen şöyle burada bir ucu enkastre diyelim. Tamam. Bir ucu enkastre. Burada enkastre olsun. Donc nous avons un côté enkastre. Evet. Evet. Bu kiriş arkadaşlar bir déplasement yaparsa. Alors si cette poutre, disons ici le point A, burada B. Alors si cette poutre subit un déplacement. Si cette poutre subit un déplacement, alors cross olarak arkadaşlar biz moment nasıl hesaplıyoruz? Peki burada şey koyalım. Burada bir deplasman koyalım. Şöyle bir deplasmanımız var arkadaşlar. Şöyle ne diyelim? Şurada evet bir deplasman diyelim ya da delta diyelim. Yani delta diyelim. Şurada arkadaşlar bir delta déplasement var. Donc nous avons un déplacement vertical ici vers le bas. Alors comment sera la déformation? Bu deformasyon peki nasıl olacak peki? Burada enkasement olduğu için o zaman kirişimiz arkadaşlar bu şekilde zorlanacak. Yani şöyle gibi şöyle gibi yapacak. Tamam. Evet arkadaşlar. Yani bakışı nerede oluyor? Bakışımız arkadaşlar hemen tam burada oluyor değil mi? Yani bu kiriş nasıl gibi döndürmüş? Yani bu kiriş nasıl gibi döndürmüş? Bu şekilde döndürüyor değil mi? Kirişimiz arkadaşlar bu şekilde döndürüyor. Burada evet bu şekilde döndürüyor değil mi? O zaman bu moment hangi moment diyoruz? Buradaki momenta AB. Donc ici nous avons quel moment? Nous avons ici le moment AB. Donc nous avons ici le moment AB. Evet şurada bir AB momentimiz oluyor değil mi? Bu AB moment hangi tarafa döndürüyor? Saat yönü döndürüyor. Ne demek? Bir saat yönü arkadaşlar pozitif kabul etmiştik. Donc nous avons notre poutre ici. Alors si cette poutre subit une déformation vers le bas, puisque ici nous avons un encastrement, donc voilà, il va faire ça et puis il va descendre comme ça. Alors la poutre là est en train de tourner dans quel sens? Est en train de tourner dans le sens horaire, n'est-ce pas? On était ici, donc on descend, donc on est dans le sens horaire. Donc notre moment dans le sens horaire est positif. O zaman burada bir pozitif moment oluyor. Yani momentimiz AB bir pozitif moment değil mi? Yani şimdi donc le moment AB est possible parce que nous sommes dans le sens horaire. Şimdi bakalım. AB moment ne eşitmiş? Burada arkadaşlar bir ucu enkastre, bir ucu değil, n'est-ce pas? Donc nous avons ici un appui qui est encastré et un autre appui qui n'est pas encastré. Alors, qu'est-ce qu'on dit du moment lorsque un appui est encastré et l'autre n'est pas encastré? Hemen bir ucu encastré ise bir daha encastré değil ise biz moment arkadaşlar nasıl hesaplıyoruz? Moment alan yöntemi kullanırsak ben direkt formülü vereceğim. Moment alan yöntemi kullanırsak burada şey diyoruz 3EI bölü L kare çarpı delta diyoruz değil mi? Çarpı delta. Bu da hangi L oluyor peki? LAB oluyor değil mi? Alors si un appui est encastré et un autre appui n'est pas encastré, alors le moment on dit que est égal à 3EI delta sur L carré à partir de la méthode des moments des aires. On peut démontrer cette formule mais ce n'est pas important. On va partir directement. Evet. Şimdi burada ne dedik arkadaşlar? AB moment ne oluyor peki? AB moment bir pozitif moment oluyor. Doğru mu? O zaman şurada pozitif yazmam lazım. Hemen BA moment yoktu. Niye? Çünkü burada bir kaycı mesnet oluyor. Burada herhangi bir moment söz konusu olmayacak. Le moment BA est égal à 0 parce que nous avons un appui simple ou bien un appui articulé. Donc là il n'y a pas de moment. Tamam mı? Başka bir örnek görelim. Evet şimdi başka bir örnek arkadaşlar anlatmaya çalışacağız. Yani şimdi burada arkadaşlar bu ucu enkastre değil bir kaycı mesnet ya da bir sabit mesnet oluyor. Burada encastrement. A'daki bir déplasement bir déplasement oluyor değil mi? Cette fois-ci le point B ici on est à l'encastrement et là il n'y a pas d'encastrement. Burada déformation nasıl gibi olacak? Alors comment sera la déformation? Evet la déformation sera de cette manière-là. Donc déformation bu şekilde olur değil mi? Bu şekilde olur. Bakış yönümüz nerede? Alors le sens d'observation est ici. Alors cette fois-ci comment est-ce que notre poutre est en train de se déformer? Şimdi arkadaşlar şimdi kirişimiz deformasyonun hangi tarafa oluyor? Bu şekilde oluyor değil mi? Bu şekilde oluyor. Yani buradan buraya kadar geliyor değil mi? O zaman momentimiz bir moment var şurada arkadaşlar. Momentimiz bu şekilde oluyor. Bu moment hangi tarafa? Hemen bu moment sağ tersine değil mi? Alors le moment ici comment est en train
comment se déforme cette poutre? Cette poutre se déforme dans le sens anti-horaire. Değil mi? Buradaymış, sonra buraya geldi, şimdi burada. Yani deplasman nasıl gibi oluyor, nasıl döndürüyor? Bu şekilde sağ tersini bir şekilde döndürüyor, değil mi? Le déplacement se fait dans le sens anti-horaire. Or, nous, on a dit qu'avec la méthode de Cross, les moments au nœud sont positifs dans le sens horaire. Comme ça, c'est le sens horaire, donc c'est un moment négatif. Biz dedik ki arkadaşlar, Cross yöntemi ile momentimizi saat yönü kabul ediyoruz. Yani pozitif olduğunu kabul ediyoruz. Yani şimdi bu moment arkadaşlar hangi yön döndürüyor? Saat tersini demek. Yani bir negatif moment oluyor, tamam mı? O zaman şöyle diyelim. Şimdi moment BA bir negatif moment oluyor. Doğru mu? Donc le moment BA est négatif. Hemen BA yazacak olursak, si on écrit le moment BA, donc le moment BA, ça sera quoi? Négatif bir moment. O zaman negatif bir ucu enkastre, bir ucu değil. O zaman ne oluyor peki? 3 EI değil mi? L üzeri 2 çarpı delta. Bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Şöyle burada delta diyelim, değil mi? Donc le moment ici on a l'encastrement, un côté est encastré et un côté n'est pas encastré. Donc le moment égale à 3 EI divisé par L carré fois le delta. Alors pourquoi moins? Parce que le moment là est dans le sens anti-horaire, donc le moment est négatif d'après la méthode de Cross-Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle görelim. İki ucu enkastre ise hemen şöyle bakayım. Şimdi iki ucu enkastre ise, donc ici nous avons deux côtés encastrés. Donc burada bir encastrement var. Burada donc nous avons là également un encastrement. Burada bir encastrement var. Yani bir arkadaşlar bir düşey déplacement varsa. Donc nous avons par exemple ici un déplacement. Nous avons ici par exemple un déplacement au point B. Alors comment sera le comportement de yani bu déplacement nasıl gibi olacak? Yani bu şekilde, tamam, bu şekilde bir déplacement söz konusu olacak. Çok iyi olmadı. Evet, şimdi burada arkadaşlar deplasmamız bu şekilde oluyor, değil mi? Kiriş burada arkadaşlar kiriş bu şekilde döndürüyor. Yani bu şekilde döndürüyor, değil mi? O zaman burada momentimiz şöyle. Burada bir moment oluyor, doğru mu? Şurada bir moment oluyor. Ne diyelim? Şurada moment AB oluyor, değil mi? Şurada ne oluyor? Peki şurada da arkadaşlar bu şekilde döndürüyor. Evet, burada bir moment BA söz konusu olacak. Donc ici nous avons un moment, le moment AB qui est en train de tourner la poutre dans cette direction, et ici nous avons le moment BA, donc le moment au point B qui fait tourner la poutre dans cette direction. Yani bu moment peki, bu moment saat yönü olduğu için hemen positif bir moment oluyor, doğru mu? Ce moment est dans le sens horaire, donc c'est un moment positif. Par contre, le moment BA est dans le sens anti-horaire, donc nous avons ici un moment négatif. S'il faut écrire les formules, alors qu'est-ce qu'on va dire? Moment AB ne oluyor peki? Bir pozitif moment kabul etmiştik. O zaman pozitif. Şimdi iki ucu encastrés. Donc nous avons deux côtés encastrés. Lorsque nous avons deux côtés encastrés, alors on dit que le moment est égal à 6 EI divisé par L au carré fois delta. Hemen o zaman moment BA yazacak olursak burada bir negatif moment oluyor. O zaman eksi artı EI bölü L kare çarpı delta oluyor, değil mi? Evet arkadaşlar, deplasman bu şekilde oluyor. Şimdi konumuza gelelim. Alors, maintenant, revenons à notre sujet. Donc, ce qu'on retient, c'est quoi ici? Lorsque nous avons un appui encastré et l'autre appui n'est pas encastré, le moment égale à 3 EI delta sur L carré. Bir ucu encastré ise başka sabit ya da kayıcı ise o zaman moment eşittir 3 EI delta bölü L kare. İki ucu encastré ise moment eşittir EI bölü L kare çarpı delta, bu şekilde düşünüyoruz yani cross olarak. Şimdi şöyle gelelim. Sistemimiz arkadaşlar. Tekrar bir daha sistem çizelim. Evet, şöyle bir sistemimiz var. Donc voici, je suppose un système. Alors le système, qu'est-ce qu'on fait? Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce toplam moment toplam fx yapıyoruz. Toplam fx yapalım. Eğer toplam fx eşit ne olur? Peki şurada ax eksi burada p1, tamam, p1 artı
P ne kadar. Doğru mu? Artı P ne kadar ya da matematiksel ifade yazacak olursak ya da şöyle diyelim daha güzel olur. Donc ou bien on fait la somme de i est égal à 1 à n yani P ne. Toplam arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bu toplam yani bu toplam sıfırdan farklı ise bu toplam yani sıfırdan farklı ise yani birinci durum şöyle diyelim. Birinci durum birinci durum arkadaşlar şöyle diyelim. Şöyle diyelim. Birinci buradaki sıfırdan farklı ise lorsqu'on fait la somme de force sur x si c'est différent de 0 alors qu'est-ce qu'on dit? Le système se déplace. O zaman déplacement yapıyor değil mi? Déplacement. Le système se déplace. Yani Fransız olarak déplacement yapıyor. Yani şimdi toplam fx arkadaşlar birinci durum olsun. Toplam fx sıfırdan küçük ise yani ne demek arkadaşlar? Sistemimiz sağ tarafa doğru bu şekilde sağ tarafa doğru deplasman yapıyor. Pardon sol tarafa doğru deplasman yapıyor Fransızca olarak. Yani Türkçe deplasman. Tamam. Yani şimdi donc si la somme de force sur x est inférieure à 0, ça veut dire que le système se déplace à gauche. Şimdi ikinci durum bakalım. Eğer toplam fx sıfırdan büyük ise ne demek peki? Şimdi sistemimiz arkadaşlar bu şekilde sağ tarafa doğru. Donc notre système qu'est-ce qu'il fait? Eh bien notre système se déplace vers la droite. Bu kadar. Tamam mı? Sistemimiz arkadaşlar sağ tarafa doğru bir deplasman yapıyor. Evet şimdi sağ tarafa doğru ise bakalım. Evet şimdi bu durum bakalım. Sistemimiz peki toplam fx sıfırdan küçük ise ne demek peki? Sistemimiz dediğimiz gibi arkadaşlar sistemimiz sol tarafa doğru deplasman yapıyor. Donc si la somme de force sur x est inférieure à 0, ça veut dire que le système se déplace à gauche. Hemen sistemimiz arkadaşlar sağ tarafa deplasman yaparken nasıl gibi olur? Evet bu şekilde gibi olur. Değil mi? Şöyle diyelim. Donc si notre système se déplace à gauche, donc ici nous aurons ici şöyle yazayım. Şurada bir deplasman söz konusu olacak. Tamam. Olmadı. Şöyle bir deplasman söz konusu olacak. Burada arkadaşlar burada da bir deplasman söz konusu olacak. Bu şekilde. Evet. Deplasman bu şekilde oluyor. Hemen şöyle getireceğim. Tamam mı? Evet. Bu yeni sistemimiz. Donc si le système se déplace à gauche. Evet. Deplasman bu şekilde olur. Burada arkadaşlar ne oluyor peki? Burada C üssü oluyor. Şöyle diyelim. Burada C üssü oluyor. Burada D üssü oluyor. N'est-ce pas? Notre système qu'est-ce qu'il fait? Eh bien, il se déplace vers la gauche. Deplasman şu tarafa doğru yani bu şekilde bir deplasman yapmış oldu. Değil mi? Donc le déplacement c'est vers la gauche. Alors ici qu'est-ce que on va étudier? Mais bien sûr nous aurons un moment. Donc il faut donc étudier donc ces moments. Hemen arkadaşlar baktığınızda burada ne oluyor? Peki şurada bir moment oluyor. Doğru mu? Biz ne dedik? Biz dedik ki cross yöntemi yardımıyla arkadaşlar doğum noktası biz encastrement olduğu için kabul ediyoruz, n'est-ce pas? Nous avons dit qu'avec la méthode de Cross, les nœuds sont considérés comme des encastrements. N'est-ce pas cela? Alors, o zaman burada arkadaşlar bir moment oluyor değil mi? Hemen parça parça alacak olursak burada peki ne oluyor? Şurada ne oluyor peki? Şöyle diyelim. Burada bir mesnetimiz var. Tamam. Donc, si on recopie le système partie par partie, parça aldığımızda arkadaşlar sistemimiz bu şekilde oluyor değil mi? Burada bakışın hem de burada oluyor. N'est-ce pas? Donc, le sens d'observation se trouve justement là. Alors, on va regarder. Biz ne dedik? Doğum noktası arkadaşlar encastrement oluyor. On avait dit que les nœuds ce sont des encastrements. Donc, ici nous avons un encastrement, n'est-ce pas? O zaman C noktamız bir encastrement oluyor bu şekilde. Burada arkadaşlar C noktamızı yazmış olduk. Bu da aynı şekilde peki ne oluyor? Burada C üstü oluyor değil mi? Burada arkadaşlar donc là également nous avons le point D c'est un encastrement. Alors là également şurada aynı şekilde bir encastrement oluyor değil mi? Burada arkadaşlar ne oluyor? Peki şurada D üstü oluyor. Tamam. Burada D üstü oluyor. O zaman burada baktığınızda
Yani bu kaydın bir mesnet olduğu için hemen güzelce yazalım. Tamam. Burada bir kayıcı mesnet olduğu için herhangi bir moment söz konusu olmayacak. Zaten burada moment sıfır gördüğünüz gibi. Ici, puisque nous avons un appui simple, donc il n'y a pas de moment. Le moment est directement égal à 0 ici. Alors, burada arkadaşlar bir encastrement var. Doğru mu? O zaman bir moment oluyor burada. Bir momentimiz var. Là, on a un encastrement, donc il y a le moment. Hemen bakalım. Bakalım şimdi. Kirişimiz arkadaşlar. Kirişimiz hangi yön döndürüyor? Hangi şekilde, yani hangi yön döndürüyor? Kirişimiz nasıl gibi? Bu şekilde döndürüyor. Doğru mu? Yani bu şekilde döndürüyor. Değil mi? Donc notre poutre ici, comment il tourne? Il tourne dans quel sens? Eh bien, il tourne dans le sens anti-horaire. Burada baktığınızda aynı şekilde kiriş bu şekilde döndürmüş değil mi? Bu şekilde döndürüyor. Çünkü ilk olarak buradaymış, sonra buraya geldi. Değil mi? Donc notre poutre également tourne ici, notre poteau tourne également dans le sens anti-horaire. Là également, nous avons un moment. Donc ici également, notre moment est dans le même sens. Burada aynı şekilde değil mi? Donc nous avons également la même chose ici. Alors burada arkadaşlar ne diyelim? Burada saat yönü olduğu için moment ne oluyor peki? Saat tersini olduğu için moment negatif oluyor. Burada saat tersini olduğu için moment négatif oluyor. Donc comme nous sommes dans le sens anti-horaire, donc le moment est égal à 0. Alors ici nous avons quoi? Ici nous avons şöyle diyelim. Ici nous avons le déplacement. C üssü burada yazalım. C üssü burada yazalım. Şurada ne oluyor peki? Burada bir deplasman var, tamam mı? Şurada arkadaşlar bir deplasman var. Bu deplasman hangi deplasman diyoruz? Burada bakın. Burada arkadaşlar deplasman CD oluyor değil mi? Bu da CD deplasman oluyor. Yani şurada ici nous avons quoi? Nous avons ici le déplacement. Donc delta quoi? Eh bien delta DC. Là également nous avons ici le déplacement. Là également nous avons ici le déplacement delta DC, n'est-ce pas? Donc delta DC. Yani burada arkadaşlar baktığınızda şurada peki şurada delta DC ne eşitmiş? Delta DC eşit delta yani ikisi aynı değil mi? Delta o zaman delta C diyelim. Buradaki delta C C'deki deplasman yani C'deki deplasman şöyle. C'deki deplasman eşit D'deki déplacement ikisi eşit delta CD. Donc ici le déplacement au point C, donc de là jusque là, c'est la même chose que le déplacement de là jusque là, puisque le déplacement se fait uniformément. Uniforme bir déplacement olduğu için o zaman burada déplasmanı bir de burada déplasman ikisi aynı oluyor. Şimdi gelelim. Alors on revient ici. Ici le moment est dans le sens anti-horaire. Donc c'est un moment négatif. Niye? Çünkü bir saat tersini olduğu için. O zaman şöyle diyelim. O zaman moment hangi moment? Moment A, CA moment. Moment CA ne eşitmiş? Moment CA eşit. Burada bir ucu kasrı, bir ucu değil. Burada peki ne oluyor arkadaşlar? Burada delta CD oluyor. Delta CD. Tamam mı? O zaman donc ici nous avons le déplacement. Le déplacement CD. Şurada CD dedim. Tamam. GD. Donc, nous avons ici le déplacement CD. Donc, ici, le moment CA, moment ne oluyor peki? Eksi çünkü saat tersini. Pourquoi négatif? Parce que nous sommes dans le sens anti-horaire. Donc, on a moins ici encastrement. Là, pas encastré o zaman 3 I bölü L kare oluyor. Çarpı delta. Hangi delta? Delta CD. Şurada delta CD oluyor. Biz moment burada bu şekilde buluyoruz. Yani moment AC eşit 0. Niye? Çünkü burada bir kayıcı mesnet. Donc le moment au point A est égal à 0 parce que nous avons un appui simple. Alors on vient également ici, on calcule le moment là également. Burada bakarak. Alors si l'on regarde ici, le moment DB. Şimdi DB moment peki. DB moment burada saat tersine oluyor. Donc là également c'est le sens anti-horaire. Donc notre moment sur égal à quoi? Eh bien, il sur égal, cette fois-ci là nous avons encastrement et là également encastré. İki ucu encastré. İki ucu encastré olduğu için o zaman burada eksi saat tersine olduğu için. O zaman artı I bölü L kare çarpı delta. Hangi delta? Delta DC ya da CD ikisi aynı. Hemen moment DB
hesaplacak olursak burada moment BD. Alors si on calcule le moment BD, là également nous avons la même chose. Nous avons moins 6. Alors E est divisé par L au carré fois delta CD ya da CD ikisi aynı. Delta CD, delta CD, delta DJ ikisi eşit. Donc les deux sont pareils. Donc voilà comment nous on détermine les déplacements. O zaman biz ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk olarak sistem diş yük dolayı biz kesme kuvveti yani momentleri buluyoruz. Momenti bulduktan sonra deplasman dolayı ne yapıyoruz? Deplasman dolayı momentleri buluyoruz. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Toplam moment yapıyoruz. Yani bunun şöyle diyelim. O zaman ilk olarak şöyle diyelim. İlk olarak birinci aşama. Donc comment on fait pour résoudre alors première étape? Evet, birinci aşama. Alors, avant de donner la première étape, birinci aşama vermeden önce şöyle diyelim arkadaşlar. Biz burada ne dedim? Şöyle dedim burada arkadaşlar. Ne dedim? Delta CD. Peki, şöyle dedim. Delta. Alors, nous avons dit que delta CD eşittir delta DC. Doğru mu? Tamam. İkisi aynı oluyor. Değil mi? Şimdi şöyle diyelim. Delta DC eşit delta CD. Şimdi buradaki arkadaşlar bakarak moment CA ne bulduk? Moment CA şöyle bulduk. Şimdi şöyle yazalım. Şimdi moment CA. Burada birinci denklem diyelim. Burada ikinci denklem diyelim değil mi? Burada ne oluyor peki? Şurada moment DB eşit moment BD. Donc le moment BD égale le moment DB. Alors qu'est-ce que nous savons? Nous savons que delta CD est égal à delta DC. C'est-à-dire le déplacement ici est égal au déplacement ici. Yani net olarak burada güzelce yazacak olursak, si on écrit ça bien, nous sommes ici quoi? Au point C. Burada C noktası olduğu için o zaman delta C diyelim, değil mi? O zaman birinci denklem yazmış olduk. Burada D noktası olduğu için comme c'est le point D, burada sadece delta D diyelim. Tamam, sadece delta D diyelim. Burada ikinci denklem yazmış olduk. Tamam, burada ikinci denklem oluyor. Yani biz o zaman bu denklem düzeltme yapalım. Alors si on écrit également ceci, alors qu'est-ce que nous savons? Ne biliyoruz? Şöyle biliyoruz. Delta C eşit delta D ikisi aynı oluyor değil mi? Alors le déplacement buradaki deplasman bir de burada deplasman ikisi aynı. Tamam. İkisi aynı deplasman oluyor. Peki şöyle birinci denklem alalım. Şimdi birinci denklem alalım. Alors on va prendre la première équation. Birinci denklem ne diyor peki? Moment CA eşit eksi 3 I bölü L kare çarpı delta C. O zaman delta C çekeceğim burada. Donc on va tirer delta C. Donc ce qui veut dire que delta C est égal à quoi? Delta C est égal au moment MCA divisé par moins 3 I L au carré. O zaman delta C ne oluyor peki? Eksi MCA bölü 3 I L carré. Burada üçüncü denklemi diyor. Donc voici on va dire la troisième équation. Başka ne alacağım? Başka bu denklem alacağım. İkinci denklem alalım. İkinci denklemiz arkadaşlar ne diyor? İkinci denklem ne diyor? Peki moment DB eşit aynı zamanda eşit moment BD değil mi? Bu moment X aynı. C'est le même moment. Evet ne eşitmiş? 6 I bölü L karesi çarpı delta D eşitmiş. O zaman donc alors qu'est-ce qu'on va faire? On va devoir tirer delta D. O zaman delta D alalım. Delta D peki ne olur? Eksi M dB çarpı L karesi bölü ne? Bölü 6 I delta D sadece 6 I doğru mu? Donc si on tire delta D on va voir quoi? On aura MdB qui fois L au carré divisé par 6 EI. Burada ne oluyor peki? Burada
4. denklem oluyor. Burada delta C, burada delta D. O zaman şöyle diyebiliriz. Donc nous avons delta C ici, delta D. Alors je rappelle, ne dedik biz arkadaşlar? Delta C eşittir delta D kabul etmiştik. Doğru mu? O zaman peki ne oluyor? O zaman şöyle delta burada delta C değil mi? Delta C ne eşitmiş? Eksi M C A çarpı L kare bölü 3 I bunun eşit eksi burada. Donc nous avons moins, on est simplement en train d'égaler les déplacements, dB fois L au carré divisé par quoi? Divisé par 6 EI. Tamam arkadaşlar. O zaman burada peki ne olur? Zaten bir yani bunun gidecek. Şöyle L'ler gidecek. Şu da gidecek. Bu da peki şu da EI kalmayacak. Donc les gamins, ça va se simplifier. Alors, donc on aura simplement le moment dB sera égal à quoi? Le moment dB, il sera égal, là j'aurai ici 2, donc j'aurai ici, eh bien 2 fois le moment CA. Bunun kalacak arkadaşlar. Yani denklemiz bu şekilde oluyor. Moment dB eşit 2 moment CA. Doğru mu? Şimdi biz ne dedik? Moment CA. Bakalım. Alors qu'est-ce qu'on avait dit? Le moment CA. Burada bir negatif moment değil mi? Şurada bir negatif moment. Burada bir negatif moment. Burada bir negatif moment. Alors, on a dit que le moment, ces moments sont négatifs. Alors, qu'est-ce qu'on va dire? On va donner la valeur de moins 1. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Moment fark etmez herhangi yani şimdi size kalmış. Yani şimdi moment dB diyelim. Moment dB eşit eksi 1. Ya da moment CA fark etmez. Ya da moment CA eşit eksi 1. Eğer momentimiz pozitif olsaydı o zaman moment dB ya da CA eşit artı 1 diyecektik. Alors ici, qu'est-ce qu'on va dire? On va dire que le moment M, le moment dB est égal à moins 1. Pourquoi moins? Parce que nos moments sont négatifs dans le sens opposé. Donc on dit moins 1. Si les moments étaient positifs, là on va dire quoi? Plus 1. O zaman moment dB eksi 1 ise, moment dB eksi 1 ise ya da şöyle diyelim burada arkadaşlar. Moment bien on dit moment CA eşit eksi 1. Moment CA eşit eksi 1 ise yani ne demek peki? O zaman moment dB eşit ne? Eksi 2 oluyor. Tamam. Donc voici comment on fait et on détermine ces moments. Après avoir trouvé ces moments, on fait le tableau et puis on fait la suite. Bu moment arkadaşlar bulduktan sonra burada geldikten sonra o zaman ikinci aşama ne yapıyorduk? İkinci aşama bunu bulduktan sonra şöyle diyelim. Evet, ikinci aşama ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen tablo yapıyoruz. Cross tablo yapıyoruz. Tablo yaptıktan sonra başka toplam kuvvet buluyoruz. Yani toplam f x 2 buluyoruz, değil mi? Buluyoruz. Toplam f(x2) buluyoruz. Tamam. Toplam f(x2) buluyoruz. O zaman toplam f(x2). Alors on calcule la somme des forces sur x2. Après avoir déterminé la somme des forces sur x2, qu'est-ce qu'on fait? Alors on fait hemen şöyle bir yapıyoruz arkadaşlar. Toplam fx 1 artı q çarpı toplam fx2 eşit 0. Burada arkadaşlar ne hesaplıyoruz? Q hesaplıyoruz. Q eşit toplam fx yani toplam fx2 hepsini bölü toplam fx1 diyoruz. Burada arkadaşlar Q buluyoruz. Tamam. Alors qu'est-ce qu'on fait? On fait la somme de force sur x2, la somme des forces x2. Ensuite, on va faire la somme, on va écrire cette équation, on calcule Q. Après avoir trouvé la valeur de Q, alors on peut maintenant déterminer les moments réels. Bunun yaptıktan sonra hemen son momentimiz bulmak olacak. Nasıl buluyoruz peki? Moment 1 diyoruz. Son moment diyelim. Moment. Donc le moment final, son moment. Yani Fransızca olarak moment final moment. Yani moment final ya da son moment ne eşit peki? Eşit moment 1 artı Q moment 2 yani bulduğumuz moment burada yani bulduğumuz moment arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? Sistemimiz arkadaşlar
kısmi kuvvet diyagramı yani kuvvetleri buluyoruz. Sonra kısmi kuvvet diyagramı çizmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar özetimiz burada noktalıyorum. Gelecek videomuz soru çözmeye çalışacağım. Donc voilà, le résumé s'arrête par là. Dans la prochaine